Kāti, hei kōrero i ētahi o ngā take matua o te wā i te ao tōrangapū i āianei, nō tātou te whiwhinga e hono arorangi mai ana a Huhana Lyndon, mema pāremata nō te Pāti Kākāriki kei te tuakana, tēnā rā koe, nau mai hoki mai ki Te Karere. Tēnā koe e hoa, otirā tēnā koutou katoa. Ngā mahi poroporo i ētahi o ngā here i te rāngai kura kōhungahunga tahi nei ka pānuitia e David Seymour. He whakatau pai rainei tēnei mō tātou mō te Māori, i runga hoki i te mōhio he rau whānau e kimi tūranga ana mō ā rātou nohinohi, ā, ki ētahi momo kura kōhungahunga puna reo anō, heoi me uaua ka kitea. Ā, e tika ana te kōrero, he pai tēnei whakaputanga a te kāwanatanga mō te pākihi, anō mō te hunga whai rawa. Ā, ki te taha o ngā kaiako, ā, kua whakaiti nei i ngā tohu o te kaiako, ā, kia tīmata anō ēnei o ngā kaupapa whakatū i tētahi pākihi kōhungahunga. Nō reira, mō te iwi Māori, tāria te wā ka kite, i te mea kei roto i ngā ringaringa a te pākihi te mana whakahaere i ēnei momo ture hou. Ka pai. Ki kaupapa kē, koinei te wiki whakamutunga ā, e tukuna ai e Tūmatanui he whakaaro ki te pire whakahorohoro i ngā whakaaetanga ture. He aha tō karere ki te iwi mō tēnei kaupapa, he aha hoki te tukanga atu i konei ki tō mōhio? Āe, ko tēnei te wiki whakamutunga e pā ana ki tēnei pire, ā, me taku tono, ā, me te awhi i aku whanaunga, ā, ki te tono atu, ā, ki tō ki te komiti taiao, ā, e ō rātou whakaaro, ā, e hoa mā, ā, ā te Paraire rānō, ā, ka kapi i tērā wāhanga mō tātou. Nō reira me tere haere te tono, ō whakaaro, ō āwangawanga e pā ana ki tēnei ture. Ā muri atu i te kapinga, ā, ka tīmata te komiti taiao, ā, ki te whiriwhiri, ki te wānanga ki ngā kaitono, ā, he aha ō rātou whakaaro, anō ngā āwangawanga, ā, me ētahi atu, oh, ka, ka, ka tuhi tētahi pūrongo, ā, mō te Whare Pāremata anō hoki. Kia aro pū tāua ki tō tāua rohe, ki Te Tai Tokerau, nōna nahi nei ka pāhongia e Te Karere he wāhi kōrero i waenga i a Jack Tame o QNA me Mane Tahere, heamana o Te Rūnanga o Ngāpuhi, mō te ara whakatau i ngā kerēme Tiriti a Ngāpuhi. I kōrerohia te tū a Ngāti Hine, Ko Mane e mea ana ko te hiahia kia hui ki a Ngāti Hine me kore noa e tatū tahi ai ngā kerēme. Ko Shane Jones e mea ana kāore rawa ia e whakaae kia kongakongatia hei tāna te whakataunga nā runga i tērā tū motuhake a Ngāti Hine. He pēhea nei ō whakaaro, ka taea rānei tētahi kauhanga nui te whakatakoto e tatū tahi ai ngā kerēme a Ngāpuhi whānui? Ā, e ai ki te kōrero o te kāinga nei, mā ngā hapū anō ngā hapū e kōrero, ā, mā roto i ngā hapū o Ngāpuhi e kōkiri i ō rātou ake kaupapa mō ēnei o ngā take kerēme, horekau mō Ngāti Hine nahenahe, engari mō ngā hapū katoa o Ngāpuhi. Nō reira tāku, ā, ki te heamana o Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāpuhi, āe, haere ki te kōrero ki a Ngāti Hine, engari kaua ia e wareware, ā, ki te tini rau hapū o ngā hapū o Ngāpuhi. Ā, ki te taha whakataunga kerēme, āe, mā mātou anō e whiriwhiri he aha ā, tō mātou ake rautaki ā, mō tērā. Ā, ina hiahia ngā hapū kia tōpū katoa, e pai ana, engari kua kite ko te hiahia mā ngā hapū anō e whakatau ō rātou huarahi ā, mō ēnei o ngā kerēme o ngā hapū me ngā whānau o te kāinga nei. E mārama ana, e mārō ana te tū a tērā taha, ā, me tērā taha. Ko te pātai nui pea, ki te tukituki tonu, ki te mārō te kī a te kāwanatanga ka kotahi nahe te whakatau mā te katoa, ki te mārō te kī a ngā hapū, kāore, ko te tū motuhake a mea hapū, a mea hapū, He aha te ara atu i konei? Ka riro rainei mā koutou, mā ngā kaitōrangapū o Te Tai Tokerau tonu, ā, e whiriwhiri te ara e tau ai te mauri o te katoa e tatū ai ēnei kerēme? Ā, me mahara mai e tātou mā, horekau te kāwanatanga i whakautu, ā, i te pūrongo o te wāhanga tuatahi. ā, o ngā hapū e pā ana ki te rangatiratanga mō ngā hapū o Ngāpuhi i puta mai i te Taraipiunara, ā, nō reira, tuatahi ake, ā, mā te kāwanatanga tērā e whakautu mai ki a mātou. Me noho tātou ki te wānanga me te whiriwhiri he aha tētahi ara, ā, mō te rangatiratanga i te tuatahi, i te mea, e ai ki te kōrero, Kāhore ngā rangatira e tuku tō rātou mana rangatiratanga ki te kāwanatanga i te wā i waitohu te Tiriti. Hāunga anō tērā, kei ngā takiwā, kei ngā hapū anō e whakatau tō rātou huarahi. Mōku ake, i te mea he kaikerēme ahau, he mokopuna ahau, nō roto i ēnei take kerēme nei, me whakarongo ahau ki ēnei o ngā hapū, o Ngāpuhi, ngā hapū tini, ā, mai reira ka kōkiri tētahi kaupapa ki te awhi i a rātou, Ahakoa te aha. Tēnā koe. Rangatira ana tērā whakahoki āu. Huhana Lyndon, mema paremata nō te Pāti Kākāriki, tamāhine anō nō Te Tai Tokerau. Kia ora rawa atu koe i ō kura whakaaro. Tēnā koe, tēnā koutou.